Butter up. Yeah, man. Yo, mi see life reach a one part a one place right now, which part mi haffi talk, yuh know. 'Cause right now, mi want some gyal know seh and some bwoy, yo, yuh seh if unu fi mek money, nuh call mi. If unu nuh mek one whole heap a money and call mi seh, "Yo, go fi it," and mi come, unu gi mi a percentage, nuh call mi. When it come down to come around work, mi nuh want no bwoy or no gyal call mi. 'Cause guess what happen? Unu know more than mi, yuh know. How mi see life go, yuh know, unu value people fi weh dem have. So unu rate people and rate unu friends. Yuh see mi? Mi rate everybody pon one level. And listen to mi now. Vanity nuh move mi, yuh know, mi eye nuh red. And mi value everybody. See, yuh see some a unu bwoy weh mi see, a true money mek unu value friend. Mi nuh need unu, yuh know, mi nuh need unu from morning and mi nuh need unu now. But a one thing mi want tell some a unu bwoy. Nuh feel seh unu have no come around yah so. Mi nuh want no bwoy see mi or no gyal and dem tell mi fi do nothing, dem send mi out or dem beg mi do nothing. Hey, hey. None a dat. No bwoy, 'cause guess what? Mi see unu program. And next thing again, mi see unu have one style. A one thing mi want unu memba seh, nuff a unu bwoy weh seh unu rich, yuh know. Unu have di money, but unu nuh have no health. Unu health bad. And nuff a unu bwoy weh part nuh rich. Unu cyaan siddung good, unu arse a leak. And nuff a unu a moon pon tick, yuh know. Man have unu a cock unu up and a dig out unu arsehole a night time, yuh know, bwoy. Yuh think mi nuh know bout unu? Nuff a unu a batty bwoy. But wi nuh busy wid dat. But a one thing mi want a man do, a value mi. If yuh nuh value mi, mi value miself. So mi nuh want no bwoy see mi and tek mi fi no pussy. 'Cause inna di first place, mi nuh deh pon some style wid no bwoy. No bwoy at all. So some man weh part true a man a one house, yuh nah send him out a mi house and out. Hey, youth, go catch yuhself somewhere, man. No man nuh more than mi, mi father. None at all. And some a unu bwoy, when time unu send out unu friend dem around unu gyal, unu gyal feel seh, yo, dem youth yah weh unu send out, dem under unu. Hey, mi nuh under no bwoy. No bwoy. Mi a G from mi born. Mi nuh lose mi character, yuh hear? Mi nuh lose nothing bout mi. Mi lose whole heap a money and mi still deh yah firm same way. So mi nuh want no big pussy bwoy or gyal feel seh dem can program mi or, hey, unu know weh unu a do yah, man, 'cause yo, don't wake up di bumboclaat dragon, yuh know. Dat mi want tell unu, yuh know. Don't wake up di dragon. Dat mi want bumboclaat tell unu, yuh know. Don't wake up di dragon, yo. Don't wake up di dragon. 'Cause when di dragon a push fire, a nuh normal fire di dragon a push. Dat mi a tell unu.